Asa au natarihot di bagasan Tuhani, uapui mahamu. Parangeon hamu ma natama hobak tu pajawon naung songgop tuhamu. Magturut ni roha situtu. Maglapok cara maglambas ni roha. Masih hai-hayan di bagasan roha na holong. Haringkosan hamu ma na mangarado ti hasadaw ni todi pinado mudidami. Ay sadado dagingi jala sadado todi ay songonido hamu tarjo di bagasan sada pakirimun di pajawoni sadado Tuhan sadado hapok siaon sadado nang patidion sadado debata amani sasude sigom gomi saluhut sitogosi saluhut jalas ingani saluhut alai tuganuk hitabe Alai tu ganok hitaberu di basa-basaon asi-asii maguru tu panagihon ni pangalehon ni Kristus dibaini ninna do nunga mana ibana tu kicang ditabando natahorong diliodo si leon tu akajolma alai nakok pe ibana nang tuat do ibana jumoro tu inganan na de tano ibana naung tuati Los ido nama naik tu gicang ni saluhut banua gicang asa digohi sasude. Los ibana do mangaleon deba kabi apostel deba panurigang deba evangelis deba muse pagmahan jalan mangajari paturi-turion akan abadiai lau mangulaon tohonani pauliulion dari ni Kristus pai masadi ta saluhut tuasa daun ni hapok siaon nang pagbino tuan di anak ni debata kebujo menatang jalan matong kasih toto angihuton hakukun diri pas ni Kristus asa unang behita dak danak akan na pinalidak-lidak jalan na pinabuan-buan ni pangumpus ni ragam ni boda pinahe ni pangadiluhon ni jolma do akal na pautotohon kabe paksitongan kita tahi di bagasan haholongoni cara lama gorang mahita na saluhut mangiai ibana udui ima Kristus sian ibana do sadok dagingi ipadomu jala magtomu tiniop disude ugar pangurubi jala lama gorang dagingi mengihutun pangulau ni kando buas di bagian nabi pinauli-uli di bagasan haholongani asa odo na hudok jala huati dakon magite-hite Tuhan nasatu babe habu magpangalaho songon halak si pelebegu na magohaon naso maguna akapako hahaholomo do nasida akana holang sian ngulu ni debata pinahe ni haotoni rohana sida ala naung kabe pi rohana sida dang magnangon na sida kape di pasahat dirina tu pagado buson jala diulaon nasa hahorangon magdongan pangahution ala yang hamu dang songoni diguhon hamu Kristusi dang dibege hamu bagi tanah jala daputan poda sian ibadah ima hasitongan di bagasan Yesus tanggali hamu majol mana buki isa kali pangalahon na jolo ai lau magodo ihinohoniaka hisap-hisap si pauto alai pai baru hamu madiri muna di bagasan to di niko hamuna jala solukon hamu majol manai baru hatinopa sumantu debata di bagasan hati kuran dot hapolinon nama hasitongan di baheni bolokan hamu gabusi hatawan hamu ma nasitong kanup tudongan na ay ruas do hita sama hita ia tarimas hamu unang magdosa unang masanga mati mata ni hari somitop gimas muna unang pasiat hamu si polisi nang manakoi unang be manako mula-ulaun maibana tangan naima sumarihon ngoluna asadong lehonona tunahorangan unang maruak hatana busuk sian pamangan muna naing naringgal na tau peninggaton na humurang asadapotan uli nau begesa jala unang maaksahi hamu tondi pagbadiani debata
nong di sahabon Tuhamu, tuari haluauni, tau masyakabu, nasariting di roha, dohot buruk dohot rimas, nong hata songgak-songgak dohot isa-isak, songon ni nasa hajahaton, alai kami nabasak mahamu samahamu, akaparasi roha, masih siesaan dosa mahamu, songon panisan di debata di usamuna di bagasan Kristus.